Guys, banyak sekali burungnya guys. Sudah bisa kita panen. Oke, kosong guys. Ngambil apa? Panen lagi ini guys. Oke guys, apa botol? Ya tangan. Ya gitu. Pon. Kita ambil guys, ini lagi. Semuanya kalau punya ini masalah yang beda yang baru yang apa yang baru tadi tuh kayak pon yang baru ini masih baru guys, masih dalam pembuatan, nggak bisa kita ambil dulu guys. Ini masih garam guys, nggak bisa kita ambil dulu guys. Ini apa? Oh ini baru, masih baru, belum bisa kita ambil. Nah, di atas Twitter dibuatnya. Nah, gitu. Oke, guys. Ini masih dalam pembuatan guys. Pembuatan ketemu kau. Nanti ketemu kau ya. Yuk kali ya, dalam buat. Nanti dulu. Nanti dulu. Nyawa begitu.
betul banget. Ini masih dalam pembuatan. Ini kita kalau bisa kita panen. Di dalam pembuatan. Anaknya sudah mati guys. Nampak betul. Nampak pawangnya nih. Pawang. Ini bertemu dengan Pak Nabo. Oh, Nabo. Nabo. Ya. Masih ada telurnya nih guys. Sudah digandung. Tingkat 2 bos. Tingkat 2 bos. Kita naik tingkat atas dulu guys. Sekali lagi. Hampir musibah nih guys. Ini sudah bisa kita ambil. Kosong di akhir yuk. Oke, kosong. Ambil. Yo, nyampe ya. Ini guys. Ini masih dalam pembuatannya nih. Nyat. Nyat apa? Ini satu lagi guys. Oke. Nah, ini guys. Ini dulu atas lampu. Bisa kita hook sinarnya. Ini satu lagi.
Oi, apa? Kadang. Wah, tapi nyawa. Ada. Nyaman dulu bu. Mas kada dulu, na bu mana? Ano ba to dito? Ay dito. Ano. Kita turun dulu. Hampir guys. Kita naik ke sini dulu. Yes, kita naik ke atas dulu. Badan yang di atas. Inilah ya caranya. Ini lagi caranya semua. Caranya semua nih. Caranya semua. Ini lagi. Ini caranya semua. Ini cantik kali bos, super barang nih bos. Ini cantik kali bos.
Mulai. Oke, kosong guys. Kayaknya nih belajar lagi guys, 2 tahun lagi. Guys, di belakang guys. Guys, sekalian kita jalan guys. Kosong guys. Nyata lama nih cowok itu. Tenang dulu. Aduh guys, kurang dulu. Ini lumpur kali juga guys. Yang kalian dulu, tak boleh dulu. Kosong guys, ambil lagi guys. Ini bagi kue kan? Kosong kan? Kosong bagi kuenya. Kamu ada nih ngarang jo. Kue Indonesia lah. Yang bukit yang ada. Hah? Yang bukit je yang nawak yang ada bukit. Ah. Nah. 5 kilo. Yang punya. Ah, ini dekat ni ada di impul memang di sini. Ada 5. Mata guys. Mata. Mana? Okey, kita buat. Barang betul ya.
maksudnya. Masuk dulu. Nanti ramping ngomong. Ini macam benar. Jangan. Ini nyala juga. Gelap dia. Nah. Betul deh. Nyala. Belah dia. Ini. Potong dia. Belah dia. Ini ya, bawang. Hanya dia. Boleh. Potong. Menambah. Boleh ini. Ah. Ini hanya dia. Oke, ini ambil guys. Panen lagi hari ini guys. Saya Haji. Nah, dengan uyuh nyampe ini. Oh, mau gulung es guys. Nah, nih guys, gulung es. Nah, kosong. Ada pinnya juga. Ya punya. Yes. Boleh. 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 Nah, Boleh. Boleh. nyam ya. Ya. Nyo gitu. Gitu. Kita boleh. Kita ada bawa. Ada, belakang Kita belakang. kita bisa mongki. Hai guys, aku nak guys. Kamu Ini nak guys. giliran kita guys. Nih kita lihat nih guys. Kosong guys. Ah, kosong. Oke. Terus tarik guys. Yes. Pada ini. Ini guys. Nah. Oke, kosong guys. Satu lagi guys. Oh ya, silau guys. Nah, silau guys. Oke guys. Oke guys, mantap guys. Oke guys, ini hasil hari ini guys. Ini sarangnya semua guys. Ini hasil hari ini guys.
Rasanya kurang memuaskan karena kondisinya kurang stabil guys. suhu dalamnya agak panas. Inilah Inilah hasil hari ini, panen yang ke 9-nya guys. Inilah bawangnya. Ini predatornya. predator malam. Ini penyakitnya guys. Nih guys, sarangnya, sarang rahwananya guys. Super. Enggak super kali nih guys, sudah bocor nih guys. Sekian, terima kasih, jangan lupa like, subscribe, and share guys supaya channel ini berkembang.